noneho reka noneho tujye ku muti rero. Leta y'Amerika yahise isohora itangazo igihe leta y'u Rwanda na leta ya Kongo bumvikanaga yuko hagomba kuba guhagarika imirwano. Babasaba mwebwe umutwe wa 23 yuko mugomba kuva mu duce mwigaruriye mugasubira mu birindiro byanyu. Iyo na Amerika ejo bundi mufata umujyi wa Masisi, umuryango w'ubumwe bw'Uburayi, umuryango w'abibumbye uhagarariwe na MONUSCO aho ngaho barahaguruka bose hamwe na Amerika barabamagana babwira ko mugomba kuva mu mujyi wa Masisi kugira ngo habeho kongera kujya mu biganiro, ikibazo kikongera kwigwa mu buryo bw'amahoro atari ubw'intambara. Leta niyemere ibiganiro. Noneho reka nkubwire icegeranyo cya nyuma abanyamerika basohoye ku munsi w'ejo. Bavuze ngo nta nzira igana amahoro itanyuze mu biganiro hagati ya leta ya Kongo na Alliance Fleuve Congo M23. Ni mu mishyikirano ariko haze ingabo zitujya hagati, twizeyo twese niturangiza tujye mu biganiro, duhagarike imirwano tujye mu biganiro. Muzi neza ko twebwe twashize umukono ku gahenge kuri ceasefire. Murabanza se musubire mu duce mwari murimo nkuko Amerika yabibasabye? Leta nibanze yemera ibiganiro. Okay, reka Patrick agusubize. Patrick, mwebwe murabona umuti uraza kuboneka gute? Kuko dore arimo arakubwira Oscar ngo mwemere mujye mu biganiro. Ese muremera mujye mu biganiro nabo? Urabizi bwana Pele, position ya president wa Republika wacu Felix Tshisekedi ntabwo yo kuvugana na uramutwe wa M23 birimo, ntabwo kabisa byashoboka. Kandi urareba hari na resolution yatowe muri Assemblée Nationale muri 2022 yo kubuza guverinoma kuvuganira n'imitwe yitwaje ibigwanisho. No kuba yuko byo kuvugana na M23 nta birimo, ahubwo ifo bakurikize ira processus ya Rwanda na Nairobi. Processus ya Rwanda yaje kubasaba ko bashira intwaro hasi bakajya muri cantonnement, noneho bagacunguza bakabasubiza mu buzima busanzwe. Uzajya mu gisirikare akakijyamo muri mu nzira donc muri voie normale. Aha, Oscar, urumva ko bobo ntabwo bari mu nzira zo kuganira namwe, ahubwo barabasaba gukurikiza ibyo amasezerano ya Rwanda avuga ko mugomba gushyira intwaro hasi mukajya muri za nkambi babageneye. Ibyo byose amasezerano ya Rwanda ntabwo twigeze tuyashyiramo umukono, ntabwo ibyo biganiro twigeze tubijyamo, uretse kwitaba umuhuza iyo ari kudutaba ubufasha ku bintu runaka. Ariko yanatwemereye ko agiye kugonda leta ya Kongo ikazashyira umukono nayo kuri ka gahenge twashinyiye ku itariki 7 z'ukwezi kwa gatatu 2023. Rero mu gihe leta ya Kongo itaraza nayo ngo ishyire umukono kuri ako gahenge, ubwo nyine ibibazo bizakomeza, ibibazo n'intambara izakomeza. Bwana Patrick, ejo bundi igihe intumwa za leta yanyu zari Rwanda n'intumwa za leta y'u Rwanda, leta y'u Rwanda iravuga yuko ngo mwari mwemeye kuganira n'uyu mutwe wa M23 muza kubivamo ku munota wa nyuma, ni nabyo byatumye imishyikirano idakomeza. Mwabivuyemo kubera iki? Reka ntabwo twabivuyemo, icyo ni kinyoma cyambaye gusa. Ubundi leta y'u Rwanda niyo yananije ira processus. Sino urebye nejo n'igihe Perezida Lorenzo yakuye perezida wacu Felix Tshisekedi na Perezida Paul Kagame, ntabwo Paul Kagame yitabye, niwe waje kunaniza processus, ntabwo ari twebwe. No, avuga ko aricyo cyatumye atitaba, nuko ngo mwebwe ku munota wa nyuma mwaje kwisubiraho, kandi mwari mwemereye umuhuza yuko mugiye kuganira n'umutwe wa M23. Ntabwo twe turabo kuvugana na M23 kuko tuzi ko M23 itabaho. M23 c'est une coquille vide.
ntabwo M23 ihari. Abo twebwe twari dushaka kugirana nabo amasezerano n'u Rwanda, ntabwo ari M23, kuko tuzi ko M23 ntabwo ibaho na n'ubu. Urebye mwakara karere ka Ngungu, izira ntambara ziri kubera za Masisi, ntabwo M23 ari kurwana, ni RDF, ni igisirikare cy'u Rwanda turi kurwana naco, ntabwo ari M23 Rwanda Palera. Reka agusubize Oscar, musubize. Umva mbese umva ibyabo. Twebwe kuva 2009 dufitanye amasezerano na leta ya Kongo, banze kuyubahiriza. Iyi ntambara irongera urubura. Icyo gihe twinjije abasirikare 6,000 mu ngabo za leta. Bari kuvuga ngo ni coquille vide, ngo ntabwo tubaho. 6,000 by'abasirikare byinjiye muri mixage na brassage 2009, ntabwo byari abakongomani. Mwinjije ingabo mu gisirikare muri leta, senda muzinjiza muri M23. Izo zagiye muri leta mwongeye kuzakura zisubira muri ariko se wowe menyera uwejo bundi noneho banze rero banze kubahiriza ayo masezerano, niho havutswe M23 ya mbere ya 2012. Twaraje dufata n'uwo mujyi wa Goma, n'abanyarwanda bavufashe, se twebwe twabufashe. Bigeze aho tuvamo tutanarwanye, tuvamo turawureka, tujya mu biganiro i Kampala. Urumva i Kampala turasinya haje ya FIB, Force Intervention Brigade ya UN, nababwiraga niho twiviriyemo turagenda. Ubu tugarutse rero tujya muri Sabyinyo. Abanyarwanda se nibo baje muri Sabyinyo, noneho rero dutangira turwana, leta iradutera. Icyo gihe yanze n'ibiganiro, n'ubundi turarwana kugeza amakingo. Muri Sabyinyo bagiye kureba, bagiye kureba icyo bita Sabyinyo mu ruganda rw'amasasi. Mwasubiye muri Sabyinyo tubyaka leta buri gihe, tubyaka leta buri gihe, turayibyaka leta n'ibindi tukabigura. Nimujye mukira abasirikare bagurisha ibikoresho, imbunda bazigurisha, nimujye mwakira imanza, tujye tubibona ku mateleviziyo. Ngaho noneho reka tujye ku muti, reka tujye ku muti mugiraho mwumvikana. Barimo barabasaba ikindi ni ibiganiro by'amahoro, ni inzira y'amahoro. Tureke inzira y'intambara, tureke kumena amaraso y'abakongomani. Igihugu kiradukeneye twese kugira ngo tucyubake. None kuki mutajya muri kantonoma nk'uko bivuga muri ziriya nkambi babageneye? Ibyo bintu byakozwe tudahari, nicyo nari maze kugusubiza Sere. Byakozwe tudahari. Ibyo biganiro bya Rwanda ni ibiganiro bihuza ibihugu, igihugu cya Kongo n'igihugu cy'u Rwanda. Kiretse niba batemera ko turi abakongomani, nabyo babivuga. Ariko nubwo mutari muhari, niba mubona ko waba umuti, kuki mutawunywa uwo muti kugira ngo abanyakongomani babone amahoro? Ntabwo ari umuti. Ibiganiro tutazagiramo uruhari ngo tuvuge ikitubabaje, tuvuge icyakemura ikibazo kigagarura amahoro arambye, ibyo ntabwo tuzabyemera. None Patrick, ngaho nawe tubwire noneho, niba bahagaze kuri iyo ngingo yabo yuko mutabashyira mu biganiro mukora, ibyo mukora byose bakanga kubishyira mu bikorwa, none biragenda gute? Bwana Felere, muri 2006 abakongomani bose basinye itegeko nshinga yaje kudefinisa ukuntu abakongomani bose bakseda ku buyobozi. Donc twaje byasobanuye ko abanyekongomani bajya ku buyobozi. Abayobozi dushaka turashaka kubaho. Mureka arangize. Yego. Ko umukongomani wese kugira ngo agere ku buyobozi ko agomba kunyura mu matora. Aba bantu iyo amatora arangiye bumva ko intambara tubayitangiza. Ndaguha urugero, muri 2006, muri 2006 baje gukereya CNDP, bashyizeho umutwe wa CNDP. Baje gushyiraho umutwe wa CNDP. Noneho uzi kuntu Ngunda yabiyogoje hano mwaka karere. Nyuma yaho hazaga no masezerano bari kuvuga sino niga movement di 23 mars ku itariki 23 z'ukwa gatatu. Voilà, basa nkaho baje muri leta. Nyuma yaho ntabwo bashizwe, kandi leta yari yabashize mu buyobozi, bari bagiye mu gisirikare, bari bagiye, leta yari yabashize mu buyobozi bwose bwa gisivile, bari bafite abaministre ku rwego rwa province, ministre Rutogoza n'abandi. Ntabwo bashizwe, bavate na muri leta baja gukereya amatora ya 2011 gavuyemo, bongera gukereya M23.
icyo gihe uzi kuntu leta yaje gufata umugambi wo kubakubita basubira iyo batura. Nyuma yaho muri 2018 leta ya Kongo yongeye gukoresha amatora aho twatoye Perezida Felix Tshisekedi kome bumva ko bazafata itegeko bamaze kumena amaraso y'abakongomani, niho baje gutangiza tena intambara. Twebwe nk'abakongomani aba bantu niba bumva ko bazagera ku butegetsi bamaze kumena amaraso y'abakongomani, wenda bazamara umukongomani wa nyuma, niho tuzemera kuja mu biganiro nabo. Mu mvugo yawe rero noneho ndumva nawe wanze kuva kwizima, nawe murumva ko muri leta iyi ntambara izamarwa n'intambara mutsinde. None Patrick, ngaho nawe tubwire noneho niba bahagaze kuri iyo ngingo yabo yuko mutabashyira mu biganiro mukora, ibyo mukora byose bakanga kubishyira mu bikorwa, none biragenda gute? Bwana Felere, muri 2006 abakongomani bose basinye itegeko nshinga ryaje kudefinisa ukuntu abakongomani bose baakceta ku buyobozi. Donc twaje byasobanuye ko abanyekongomani bajya ku buyobozi. Abayobozi dushaka toshaka kubaho. Mureka rangize. Yego. Ko umukongomani wese kugira ngo agere ku buyobozi ko agomba kunyura mu matora. Aba bantu iyo amatora arangiye bumva ko intambara tubayitangiza. Ndaguha urugero muri 2006 muri 2006 baje gushyiraho umutwe wa CNDP. Noneho uzi kuntu Ngunda yabiyogoje hano mwaka karere. Nyuma yaho hazaga no masezerano bari kuvuga kino niga movement di 23 mars ku itariki 23 z'ukwa gatatu. Voilà, basa nkaho baje muri leta. Nyuma yaho ntabwo bashizwe, kandi leta yari yabashize mu buyobozi, bari bagiye mu gisirikare. Leta yari yabashize mu buyobozi bwose bwa gisivile, bari bafite abaministre ku rwego rwa province, ministre Rutogoza n'abandi. Ntabwo bashizwe, bavatena muri leta bajya gukereya amatora ya 2011 gavuyemo, bongera gukereya M23. Icyo gihe uzi kuntu leta yaje gufata umugambi wo kubakubita basubira iyo batura. Nyuma yaho muri 2018 leta ya Kongo yongeye gukoresha amatora aho twatoye Perezida Felix Tshisekedi kome bumva ko bazafata itegeko bamaze kumena amaraso y'abakongomani, niho baje gutangiza tena intambara. Twebwe nk'abakongomani aba bantu niba bumva ko bazagera ku butegetsi bamaze kumena amaraso y'abakongomani, wenda bazamara umukongomani wa nyuma, niho tuzemera kuja mu biganiro nabo. Mu mvugo yawe rero noneho ndumva nawe wanze kuva kwizima, nawe murumva ko muri leta iyi ntambara izamarwa n'intambara mutsinde. Ni kuri muravuga bimeze niba tumera kuja muri cantonnement. None ko ubushize muri 2013 uvuze ko leta yafashe ingamba yitabaza iriya brigade Oscar yatubwiye, hanyuma mukabatsimbura bakagenda. None ubu murabigenza mute ko mwagerageje, mwazanye abantu bo mu muryango muri Afrika y'Uburasirazuba byananiranye, mwazanye abantu bo muri SADC byananiranye, mwazanye abarundi byananiranye, murabigenza gute noneho? Bwana Felere, hari ibyo bavuga mu Gifaransa ngo perdre la guerre, la bataille ne signifie pas perdre la guerre. Ntabwo gutsindwa ku rubuga rw'intambara ari ukuvuga ngo wenda twatsinze intambara yose. Kongo ni igihugu kinini, bari muri groupement muri territoire ya Masisi, nayo ntabwo ari yose, bakaba no muri Rutshuru. Kongo ntabwo igizwe n'amaprovince 26. Nibafata igihugu cyose, ariko nabwo no muri gihe cya RCD bagiciyemo kabiri, ariko byanageze igihe Kongo irisubiza, abaturage barishira barizana. Rero kuba bari Masisi na Rutshuru ntabwo byadukanga. Leta umushimamo yawo nuko baja muri cantonnement, noneho bagasubira mu buzima busanzwe. Uzashaka kuja mu gisirikare akazakijamo mu nzira nziza. None Oscar, mwebwe muri ba nta munoza niko
Patrick arimo aravuga barabaha imyanya ariko ntimunozwa, ni ukuvuga yaba iyo mu gisirikare yaba iyo muri politike, ariko ntabwo mushima, mukongera mugasubira mu ntambara. Kubera iki muri ba nta munoza? Patrick icyo namubwira, iyo myanya ye yaba iya politike yaba iya gisirikare nayigumane, atureke aduha amahoro gusa. Ni naryo jambo natangiriyeho mvuga nti twe turashaka leta itanga amahoro n'umutekano ku bakongomani bose nta vangura. None no mu biganiro baramutse babemereye ngo mujye mu biganiro, iryo jambo niryo wasubiramo bwana Oscar? Yaba mu magambo ya mbere navuga, ariko n'ubundi dukemure ibibazo byose, tubikemurire mu mizi bituma iyi leta itaboneka. Nta by'imyanya mujya guharanira, yaba iy'igisirikare yaba nta biki byose nabitware nabigumane, niwe ubifite. Reka nononge kwa Olivier, izi mpande zombi zirimo ziraganira ariko byazinaniye kumvikana uko haba umuti w'iki gihe kugira ngo imirwano ihagarare. Wowe nk'umuturage ureberera ishyirahamwe rireberera abaturage, wabagira iyihe nama kugira ngo bashake byibuze umuti w'iki gihe, intambara ishobore guhagarara, abaturage bashobore kugira amahoro, hanyuma tuze no kureba noneho ku muti urambye? Mbere yo kugira ngo ngere kuri uwo muti, hari ikintu ndagaruka kuri Oscar yaje kuvuga mu nteruro ye, avuga ko hari abantu barwanira yuko baja batotezwa bakicwa n'ibindi nk'ibyo. Ntabwo yaje kuvuga ngo ni bande kugira ngo nzabone uko nza kukigarukaho. Yabivuze, yavuze abo mu bwoko bw'abatutsi, niko yavuze. Murakoze cyane kuba mumfashije. Kubona umuntu yahaguruka agafata intwaro yitwaje ubwoko ngo nibwo agiye kurwanira, ariko nagaruka nanone nkareba mu gisirikari kiba cyabo nyine bakora, nkasanga ko atari bo ubwabo barimo bari bagenda barwana, bakazamura ngo bari kurwanira umututsi, kandi twaza gusanga mu baturage bagiye babaho babana n'abandi, ugasanga bari mu mutekano usesuye. Nk'aho hamwe twagiye turakunda kugenda, tugende no muri iyi sosiyete sivile tubamo, dufitemo abadamu b'abatutsikazi, bo dufitemo bagiye bafitemo imirimo bakoramo, abona nubwo nabo bagiye bagira ubwoba, bamwe bakagenda bagahunga, nibyo nibe by'intambara nk'uko n'abandi bagiye. Ariko icyo dusanga ko umuntu ufata intwaro akagenda yitwaje ubwoko, biza biri kubiba urwango mu baturage mu buryo bukomeye, kubona ko abana bafite abantu babarwanira n'abana bafite abantu barwanira. Icyo tugasanga ko ari urwango bari kubiba hagati y'abaturage ubwabo bari babanye neza. Noneho tukaza kugaruka kuriya muti uje kubaza, mbese niki twe tubona icyo bashobora kudukorera nk'abaturage kugira ngo twiyumve. Twe muri rusange nk'abaturage ntabwo haje hapfa umuhutu ngo hapfe umututsi ngo hapfe umutembo nangwa se n'undi wari wese n'umuhunde ngo wenda hagire ubwoko bumwe busigare. Iyi ntambara ije ntabwo urupfu iyo rwaje rurahera ku ruhande, ntabwo rurobanura, ahubwo inzira yose bashobora kunyuramo yo kuduhereza umutekano, twe nk'abaturage niyo dukeneye kumva ko aba baturage bose bari kugenda bari gupfa, ubuzima bwabo abamaze gupfa bagatambuka, ariko urukiko rurahari, nyuma y'intambara hari urukiko, nanone abasigaye bagasigara mu mahoro. Ariko se inzira mwebwe mwatanga, wenda muvuga muti uyu waba umuti, kuko bobo byabananiye kumvikana, ariko mwebwe mwabaha iyihe nzira yabageza mu guhagarika imirwano? Urabona bwana Felin, uko ibintu byose biri kugenda bihagarara, twe nk'abaturage kumva ko twababwira ngo bagendere kuri uyu murongo, nyamara ari twe turi gupfa, ari twe dushize, ni ikibazo gikomeye. Kuko tushoboye kubabwira ngo mukore, haba ku rwego rwa M23 tukababwira ati murambike intwaro hasi, nangwa se munyure muri iyi nzira kugira umutekano we, twashobora kubwira leta ya Kongo ati munyure muri iyi nzira kugira umutekano uboneka, umuturage yiyumve, twabishobora. Ariko kubwo nta mbaraga dufite, twewe icyo duhagazeho
izi mpande ebyiri uko zishamiranye. Leta ya Kongo iravuga ati ntabwo iri buganire n'umutwe wa M23, ariko nanone wasanga no mu mirwano ziri kugenda ziri kuba, tugasanga ko leta nayo ntabwo ishikamye ku mirwano kugira ngo umutekano ugende uboneka w'abaturage, ahubwo y'imirwano zishoyemo turashira. Inzira dusaba ni umutekano muri bo, k'abantu bari kuturwanira, haba leta ikeneye umuturage, haba M23 nabo sinzi nimba bakeneye umuturage, ariko icyo twe duhagazeho inzira yose banyuramo batatuvugirije amabombe ya buri mwanya ya buri saha nibyo byabaye. wavuze ko M23 yahagarika intwari igashyira hasi. Leta se nayo urumva yuko yavugana n'uyu mutwe wa M23 kuko niho irambara yivuga ko itazavugana nawo? Kugeza ubu ngubu murakoze cyane, leta iravuga ko idashoboye ibiganiro ngo iganire n'umutwe wa 23, ati ahubwo inzira yariyo yose nuko yahaguruka ngo irwane, ariko twabaturage ntiturabona determination nangwa si decision yabo yo kuvuga ngo igiye guhangana n'umutwe wa 23, ahubwo usanga mbese ni imikino zo ino ntambara, ni nkaho uri kureba ugasanga ko abantu batazi ibyo barimo, ariko twe twagera ku rwego rwacu nk'abaturage tukabura inzira izarangiza ino ntambara. Reka twumve icyo, kuko hari ibyo wavuze kuri Oscar, uvuga ko ibyo Oscar yavuze ko barwanira abo mu bwoko bw'abatutsi, uvuga yuko hari abo mufite kandi yuko ntacyo babaye mubana nabo mu buryo utunganye. Bwana Oscar, ibyo urabivugaho iki? Kuvuga ku batutsi koko nabavuzeho, ariko navuze ko ari cyane ari bo bahura n'ibibazo birenze byo kwicwa, ariko abakongomani bose muri rusange, by'umwihariko abavuga ururimi rw'ikinyarwanda, nubwo abo bagabo bombi babyirengagiza, nzi neza ko ibyo bibazo babizi, yuko yaba abahutu yaba abatutsi yaba abatwa, nabo nizo ntuze eshatu zigize abanyarwanda b'abakongomani, twese duhura n'ibyo bibazo, ariko abitwa cyane bakaba abatutsi kubera uko baremwe nyine, no kubera ingengabitekerezo yavuye muri bariya bicanyi bavuye mu Rwanda baba FDLR, bayikongeje mu bandi bakongomani bose, urwo rwango rw'umututsi ruriyongera kurenza ayo moko yandi abiri. Ariko nkivuga kuri ibyo by'abaturage yaravuze, twebwe abaturage tubafata neza. Iyo miryango itabara imbabare cyangwa iriya miryango ari amahonje, twebwe azi wacu akora neza, arabafasha, atanga inkingo, atanga imiti, World Food Program ntuza PAM itanga ibyo kurya, izo za CSR zose ziraza, ariko babanje gukora kohereza abantu babo bashinzwe umutekano ngo baze kureba niba uduce turimo harimo umutekano. Baraje barabikora, batanga amaraporo yabo, nyuma babohereza abakozi babo, ubu baraza bagafasha abaturage. Hari benshi bavuye muri izo nkambi ziri hafi y'umujyi wa Goma, abaturage baratashye. OCHA yatanze za raporo ku itariki 6 z'ukwezi kwa 8 kumwaka ushize, yasohoye raporo ivuga ko abarenga 500 bamaze kuva hariya, bari mu duce turimo M23 na Alliance Fleuve Congo. Abo bantu baraza, kugeza amagingo aya tumaze kwakira miliyoni irenga y'abantu, tubafata neza. Iyo miliyoni iri hehe? Inkambi basubira mu byabo, basubira mu mazu yabo, basubira mu mirimo yabo. Ubu ngubu ntawe ukibarihisha amakori nkuko FDLR zabikoraga igihe leta yari gihari, ntawe ubaka amahoro, ntawe ubaka kidnapping, gushimutwa, ntawe ukibashimutwa, ntaki. Buri wese, umuturage wese afite ahabwa umutekano, ntawe uvangura, ntaki, babayeho neza. Rero bo nibakura ziriya wazalendo mu nkambi z'abakuwe mu byabo n'intambara, nibakura yuko iriya miryango iza gutanga ibyo kurya kuri abo nyine, kuri izo mpunzi, wazalendo zikaza zikabibaka zikanabica. Ayo makuru mujya muyamenya, nayo zajye muyamenya uko bigenda. Hanyuma iyo miryango ikanga kujya gukorera muri izo nkambi kubera umutekano muke. Ibi arimo aravuga yuko
mukorana n'umutwe wa FDLR. Umutwe wa FDLR niwo leta y'u Rwanda ikomeje gushyira mu majwi cyane, ivuga yuko nibyipfa na leta yanyu aho ngaho ya Kongo, kuba mufasha umutwe wa FDLR biratera umutekano muke cyane mu Rwanda. Ibyo ngibyo mubikorera iki kandi birimo birabateza ibibazo hirya no hino? Tekereza ko ibyo Bwana Pele ari ibintu by'ibinyoma cyangwa gusa kuva mu 1996 aho u Rwanda ariho rwinjiye bwa mbere muri Kongo, baje ngo bakurikiye FDLR. Epuis twebwe nta dukorana na FDLR, dufite abasore b'abakongomani bashoboye, dufite FARDC zishoboye, ntabwo turi gushakisha abamercenaires cyangwa se na FDLR ngo zidufashe, kuko kandi umukuru w'igihugu Felix Tshisekedi hari n'abasirikare yakuye mu mirimo kubera ko bakorana n'umutwe wa FDLR, abasirikare bakomeye barimo n'umujenerali. Oya, ibyo nibyo ku marezo sosiyo, ntabwo ariko afite ibindi bibazo yari afite, ntabwo ari ari kuburana, ntabwo ari byo ari kuburanaho Bwana Pele. Reka twe kwiga tubijyamo ko mfite iminota mikirangira, ariko ntabwo ari abangaba gusa barimo barabivuga, baba Oscar babivuga, n'impuguke za ONU, umuryango w'abibumbye, mu byegeranyo bamaze iminsi basohora, barabashinja bakagaragaza ibimenyetso bidakuka bigaragaza ukuntu mukorana na FDLR. Izo mpuguke zikora raporo wenda mu Buraya, ariko twebwe turi hano mu gihugu cyacu muri Kongo tuzi kuri guhari, ntabwo ziriya mpuguke zifite ukuri kudusumbya, ahubwo yuvuga ko iriya raporo yasohotse ejo bundi y'impuguke za Nations Unies zavuze ko u Rwanda rufite hagati y'ibihumbi 3,500 n'ibihumbi 4 biri hano mu izo ntambara. Ibyo urabyemera byo? Ibyo nibyo bagomba kuvuga ubibaze Oscar. Uretse gato, ibyo urabyemera wowe? Ibyo urabyemera ko ari byo? Ibyo none sinabihakanye. Ako nje niyo mpamvu twebwe tuvuga ko M23 ikokiye vide. M23 niba wemera ibyo, ko muri iyo raporo nyine, muri icyo cyegeranyo niho bavugamo yuko namwe mufatanya n'umutwe wa FDLR, kuki wemera ibyo barega abo muri M23 bagera kubibarega mwebwe ukabihakana? Ariko nibyo duhora tuvuga, ubu ngubu FDLR nta no kwigipostitiwa ikibazo ku Rwanda, kuko niba umuntu waje muri Kongo afite imyaka 30, buno afite imyaka ingahe? Umuntu w'imyaka 70 aracyashoboye kurwana. Uko byaba bimeze uko ariko kose, yaba ari mutoya cyangwa ari mukuru, niba biteje ikibazo bikaba bituma mutagera ku muti urambye uguhagarika intambara aho ngaho, kuki mutitandukanya n'abo ba FDLR kugira ngo icyo kibazo muri processus ya Rwanda cyari kirimo Kagame yemeye kwitaba Perezida Felix Tshisekedi, yitabye mugenzi we Perezida wa Angola. Kagame ntabwo yitabye. Ariko nakubwiye impamvu yavuze ko atitabye. Ikibazo cya FDLR ntabwo ari cyo bari bacyumvikanyeho. Leta yanyu mwebwe, leta yanyu yari yemeye ko igiye gukura iki kibazo cya FDLR mu nzira, bari babyemeye mu masezerano. Ya, urumva ko ari byo? Nibyo nje ndi kukubwira Bwana Pele, niba ikibazo ari FDLR muri processus ya Rwanda byari byavuzweho, ariko ntabwo yitabye kugira ngo ikibazo kirangire asinye ku masezerano. Ariko amasezerano najyaho, kuko icyatumye avuga ko atagiyemo nuko mwebwe ku ruhande rwa leta ntabwo mwemeye kuganira na M23 kandi ari byo mwari mwemeye. Rero nibiramuka bidadanutse muri itandukanye n'umutwe wa FDLR. Ibyo ari byo byose nta n'ubwo twigeze kwifatanya n'umutwe wa FDLR, ahubwo nuko niba Perezida Lorenzo yari ahagarikiye biriya biganiro kiriya gihugu cya Angola, kwari kugira ngo wenda umubano wa Kongo wamaze kuba mubi wongere ugarure isura nziza. Perezida w'u Rwanda ntabwo yabyemeye, niyo mpamvu twebwe tuvuga tuti niba bahisemo intambara ngo nta kundi, natwe ni ugukura amashati leta ikagira icyo yakora. Ariko wumvisha ibyo Olivier yakubwiye,
muravuga ko ngo mukura amashati ariko hariya ntabyo babona, arimo aravuga ngo ni imikino, niko Olivier yabivuze. nta mikino mu rugamba, hariya hari gupfira abantu benshi, ubaze neza no mu Rwanda n'ahandi imiryango nyinshi, abantu bari kurira ababo ni benshi, nta mikino mu rugamba rwa Napoleo. Ariko nta gisubizo abaturage banyu barimo barabona. Igisubizo ntabwo ifo tubona igisubizo noneho kiri dirable kirambye. Nicyo rero none nashakaga rero, igisubizo kirambye ni ikihe ngaho tubwire? Igisubizo kirambye nuko aba bantu batera Kongo kandi nta niyo nigo mwanzuro burimwa ira processus ya Rwanda, aba bantu bashira intwaro hasi baje muri katonema, nuko leta ibashake kuntu yabashira mu buzima busanzwe, abakongomani bangere babane kuko bari babanye kuva kera. None kumvishe Oscar yakubwiye yuko nta myanya bashaka, barashaka amahoro, ni mubaha amahoro barashyira intwaro hasi. Namubajije mbere yuko batangiza imigwano tena buno nyuma ya M23 iri gutangira, hari ikibazo bari bafite. Jewe nakoranye na Caroline Nzanzu Kasivita, yari guverneur etat de siège itari yaba proclamé, yari yashirwaho, bari mu buyobozi, bafite ministre Sebagisha, ministre wa budget, na nuba aracyakora muri etat de siège, bari bafite Muhanga Cyucu nka député national, bari bafite Bazariase n'abandi. None se intambara bumva ko kugira ngo nta butegetsi bashaka, none se bashaka iki? Niba nta butegetsi bashaka kurengera abantu ubu mu bwoko bw'abatutsi ariko bafashe intwaro bica abandi bakongomani. Sibo gusa barimo baravuga amahoro iwabo, nicyo bashaka. Amahoro leta ntabwo aribo bagomba gutungira abakongomani amahoro. Leta ifite ama institution, leta ifite president, izo ni inzego, president ifite parlement, ifite ama institution bagomba gucungira abaturage umutekano. Ntabwo aribo bagomba gufata intwaro ngo baje gucungira abakongomani umutekano. Oya, bareke kubesha abantu. Okay, reka turangizanye nawe bwana Oscar, umuturambye n'uwuhe? Kuko wumvisha ibyo Patrick avuze, wowe ku ruhande rwanyu mwebwe muri M23, umuturambye n'uwuhe? Tugomba kuva mu biganiro imbona nkubone hagati yacu na leta, aho tuzavugamo ibibazo nyakuri by'abakongomani. Twebwe ku ruhande rwacu tuzi ko dufite impunzi zahunze kuva 1996 ziri mu mahanga. Ibyo abantu bose barabizi. Habaye hashyizwe umukono ku cyo bita accord tripartite, amasezerano nyabutatu hagati ya HCR ariyo ibacunga aho mu mahanga, igihugu bakomotsemo cya Kongo, ibihugu barimo bahungiyemo cy'u Rwanda, Uganda n'ibindi. Ayo masezerano yashyizweho umukono ku itariki 17 z'ukwezi kwa kabiri 2010. Ukuvuga ubu ngubu hashize imyaka 15 abo bantu batarataha. Kubera iki badataha? N'ubushake buke bwa leta ibakomokamo yacu ya Kongo. N'ubushake buke. Ubwo bushake nibuboneke abo bantu batahe, basubiri iwabo kuri gakondo zabo, batekane, bahabwe umutekano, bahabwe ubutabera, basubizwa mu byabo. Twige ku mpamvu yatumye banahava, iyo mpamvu ikurweho. Ariyo impamvu ya mbere niyo ntuza ya FDLR iraho ngaho, yuko bo bavuye mu Rwanda bamaze guhekura igihugu cyabo, baza no guhekura ikindi gihugu gituranye. Baje bitwaje intwaro, aho kugirwa ngo bashyirwe gushyirwa ngo babashyire ku birometero 150 z'umupaka wabo, nk'uko amategeko mpuzamahanga agenga impunzi abivuga. Babashyize hari Mugunga ku birometero 5, batangira kwitoza ahantu hitwa kuri Lac Vert, ku kavo kari aho ngaho uruhande rwa Mugunga. Ingabo zabo zitangira zaje kwica impunzi zacu ahantu hitwa Mudende mu nkambi, bica abantu barenga 2000 b'impunzi zacu. Ariko bakurikirana nk'uko bagiye kwica abandi Gatumba b'abanyamurenge. Ibyo byose ntimubizi. Ibyo bya Gatumba tubyore. Ariko we yavuze ngo mbere ntacyo mwari mubaye,
aribyo ndikubwira ko twiciwe tugakurwa iwacu tukaba tukiri mu mahanga kugeza amagingo aya. Icyo gihe nanakoraga no muri Starek, nari natashye nkora muri Starek, nari expert muri izo komisiyo za accord tripartite nari mari. Okay, Patrick, nk'ubu ngubu ko muganiriye na Oscar ntimuri abavandimwe? Abavandimwe sinzi niba navuka he. Yatubwiye ko avuka muri Masisi, niko yatubwiye. Imema ruhande rw'ibihambwe, ekole primaire na izimema, ekole nkomereza Matanda kuri paroisse. Urumva kuri paroisse ya Matanda. Nakumvi. Ntumva ko muri abavandimwe mwese bwana Patrick? Nabanza vugi babona bariko. Iwanyu ni nje wacu ni Ngungu hariya muri groupement ya Mugunyi. Muri groupement Mugunyishanga. Yego mvuka. None ko muri abavandimwe murapfa iki? Yanze ko tuganira. None ubu ntimuganiriye? Na radio BBC. Azaza tuganira. Twe turi gahuza miryango n'ubundi. Tuzabikomereza. Patrick. Ndakumva neza Pele. Ngubu ari cyo bigutwaye ko muganiriye ukumva ibitekerezo bye no ukumva ibitekerezo byawe ntimushobora guhuza? Ahubwo ndagushimiye cyane ngo imvura igwa nisubira, wenda baravuga mu gifaransa ngo des chocs des idées jaillit la lumière. Wenda pombe bibaye ikiganiro cya mbere mu Kinyarwanda iyo abantu bahujije ibitekerezo bigeraga igihe nyuma wenda umuco ukaboneka. Ego Patrick, ndashaka ko bene wanyu bahunze bataha kongera mukabonana mukishima mugasabana. Nta kindi mparanira. Umwanya tuzagukurekera, tuzagushyigikira, tuzagutora, utuyobore, ariko reka abavandimwe bawe batahe kabisa. Ikibazo nukura muri kurira ko abantu bataha kandi muri guhungisha abandi. Nico kibazo. Oya ntabwo oya. Twicare tuganire batahe muhagarike kuganirisha amasasu, muganirisha amagambo. Yego, iyo twarabikoze rega umwaka ushize twaremeye dusubira inyuma dutegereza ibiganiro turaheba. Urumva niyo muvandimwe ari kuvuga ko atazi ibya FT buretse kudusubiza inyuma bwana Oscar yaravuze neza, avuze ati gahuza miryango igize neza BBC wenda iri ntangiriro. Okay. Reka mbashimire, ndagushimiye cyane bwana Oscar Barinda, urakoze cyane kuba muri kino kiganiro. Murakoze cyane Soren. Urakoze nawe urakoze cyane bwana Patrick Beza, urakoze cyane. Yego murakoze cyane Pele kandi mugira umwaka mugiye. Yego. Olivier Kanyejombo nawe wakoze cyane kuba muri kino kiganiro. Murakoze cyane, turabashimiye nabo bagabo nabo bagara umutwaro w'umuventura ari Oscar no ku ruhande rwa leta Patrick, ariko nanone tugakenera umutekano urandi nk'abaturage muri territoire ya Masisi, Rucuru na Nyiragongo, aho dukeneye umutekano kabisa tugasubizwa mu byacu ibyo twagiye tuvanwamo kandi abaturage bose bakabana nk'uko babanaga. Murakoze cyane. BBC gahuza miryango Igoma ni kuri FM 93 n'ibice 8. Mukomeje kumva imvo n'imvano kuri FM Igoma ni Bukavu, kuri Kisoro FM muri Uganda, muranayikurikira kuri Facebook BBC Gahuza no ku rubuga rwacu bbcgahuza.com. Ubu kandi muri no kudukurikira mu Burundi kuri FM. Samirana radio yacu dukunda. Ibiganiro vya BBC kuri radio Isanganiro mu Burundi ni ku murongo wa FM 89 n'ibitindwi. BBC gahuza miryango. Maze kumva ibyo abatumire bacu batekereza ku cyahagarika iyo mirwano maze hakagaruka amahoro vuba muri ako karere k'uburasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, murabyumvishe yuko ntago bumvikana ku muti, ntago bumvikana kurambye cyangwa se wavuba, bose bafite uburyo babibona bitandukanye. Byatumye rero ntera iyindi ntambwe yo kubaza abashakashatsi bakurikirana iki kibazo buri munsi.
maze nitabaza Onesphore Matumba wo mu kigo mpuzamahanga kireba ibyo gukemura amakimbirane ICG, mbanza kumubaza uko bo babibona. Aho ibintu bigeze kuva mbese iriya nama y'abakuru b'ibihugu b'u Rwanda na Kongo yasubikwa nangwa yapfuba mu kwezi kwa 12 kugira hagati, turabona ko mu mpande zombi basa n'abifuza gutsinda gisirikare, ku buryo na biriya biganiro byari biri Rwanda bisa n'ibiri mu mazi abira, mbese ntabwo tubona ko bizongera gusubukurwa bwangu, ariko nta yindi nzira. Ariko hagati aho izo mpande zombi uvuze ubwo n'uruhande ruhe n'uruhe? Ndavuga mbese ahubwo ndavuga ngo tuvuge ko ari M23 n'abayishyigikira bavugwa ko ari u Rwanda, n'ingabo za Kongo zitwa FARDC zishyigikiwe n'abarundi n'abariya basore bitwa Bazalendo n'izindi ngabo z'amahanga nka ziriya zo muri SADC. So impamvu nari nyibajije ni ukubera yuko mu kiganiro abo mu mutwe wa M23 bo barifuza ko intambara yahagarara, icyo bashaka gusa n'umwumvikano, ni ukujya mu biganiro kugira ngo bagarure amahoro. Bo barifuza yuko intambara ihagarara. Tubahe benefice de doute, wenda barabyifuza, ni ukuri, ariko se ko wumva mu ruhande rwa leta ya Kongo bavuze ko badashaka na rimwe kuzicarana na M23, kuko bavuga ko ari ibikoresho bya guverinoma y'u Rwanda, ko bo icyo bifuza ng'abakongomani nuko baganira na guverinoma y'u Rwanda. Kandi guverinoma y'u Rwanda niko avuga ati yego turemeye kuganira, ariko ntituganira kiriya kibazo cya M23, kuko ba M23 n'abakongomani, ni ikibazo cy'abakongomani. Donc turi muri logique yuko tumvikana kuva hasi. Donc bamwe baravuga ngo twifuza kuganira, ku ruhande rwa Kinshasa akavuga ngo natwe dushaka kuganira, ariko ntituzaganira namwe na rimwe. Ariko se ko wumvisha ibyo leta y'u Rwanda ivuga byatumye biriya biganiro byari bigiye kuba ku itariki ya 15 z'ukwezi gushize kwa 12, ngo icyatumye bitaba nuko leta ya Kongo yisubiyeho ku munota wa nyuma, ngo yari yemereye umuhuza yuko igiye kuganira n'umutwe wa M23, ku munota wa nyuma irahindura. Uko niko leta y'u Rwanda bivuga. Ariko leta ya Kongo yo ikavuga ko leta y'u Rwanda yazanye icyo kibazo cy'ibiganiro na M23 ku munota wa nyuma. Donc umva ko kuko bavuga mu Kinyarwanda baritana ba mwana. None kuba barimo baritana ba mwana byari bigeze ahantu, yaba igitutu cya Amerika, yaba igitutu cya umuryango w'abibumbye cyangwa se icyo twita ONU, yaba igitutu cy'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi, yaba igitutu se cy'abanyafrika, barimo bagerageza kubashyiraho igitutu kugira ngo babasunikire mu mishyikirano aho kujya mu mirwano. Iki gitutu urabona hari icyo kiri buze gukora? Oya, ndumva igitutu cya mbere gikenewe ni igitutu cy'abarwana bo bonyine bakumva ko babikeneye. Ariko ubu ngubu bose ku mpande zombi bumva ko buno bafite ubushobozi bwo gutsinda na gisirikare. Donc iriya ntambara iri muri Masisi, en fait ni intambara yo gufata insisiro, so de village. Donc afata village, ubwo bakaja kuri réseaux sociaux ngo dufite insinzi, bwaca mu gitondo n'abandi bakaza bakabirukana ngo reka ngo nitwe dufite insinzi. Ariko wumva bose bashaka insinzi, kandi tuzi neza, nabo bazi neza ko ntabwo insinzi ya gisirikare
yazana amahoro, ntabwo yakemura biriya bibazo byo bari kurwanira, kuko nibyo batavuga ngo berure. Nicyo gituma iriya mishyikirano ya Rwanda, kuko nigeze kumva hari umukuru w'igihugu uvuga ati bagendaga muri processus kugira ngo baje kwifotoza, ariko baca hejuru y'ibibazo nyabyo. Ubwo rero mu gihe batarashyira biriya bibazo nyabyo ku meza ngo babiganireho, kandi banafite iriya twita mu gifaransa nangwa mu cyongereza plan B, ngo reka tuganire ariko tunitegura intambara. Kandi urebye nyine n'ukuntu barwana muri no minsi afite ubona yuko impande zombi ziteguye. Ariko se ubwo hagati aho ngaho ibyo wari uvuze, ibikuru batari bashyira ku meza ngo baganire ni ibiki? Kuko ahangira ngo turimo turavuga hagati ya leta ya Kongo na leta y'u Rwanda. Leta ya Kongo na leta y'u Rwanda hari ibyo bapfa. Leta ya Kongo ishinja leta y'u Rwanda ko ishyigikira M23. Leta y'u Rwanda nayo ikavuga ko leta ya Kongo ishyigikira ba FDLR. Donc umva ko barwanira amakozi gatarayabo en fait. Donc noneho muri Kongo bakavuga bati twebwe M23 ntabwo ari abakongomani, kandi niba nari abakongomani ntabwo ari impamvu yo kurwana. Ubwo wasanga processus ukigenda kugeza mu kwezi kwa 12 wabonaga ko bagenda kaho FDLR aricyo kibazo nyamukuru. Cyokora byageze kugeza nyine muri December 15 tuza kumva ko en fait ikibazo nyamukuru ni M23. Kandi M23 kuva mu batangira biriya biganiro ntabwo bigeze bayidiskutaho birambuye. Ubwo rero urumva hari ibibazo byo kwibaza ngo mbese M23 kukiri kurwana, mbese FDLR bizagenda bite, mbese biriya bavuga ku Rwanda rushaka gusahura Kongo. Ibyo byose ntabwo bakomeza kubikwepa kuko bavuga muri Kongo. Ntabwo babica iruhande, noneho ngo bazagere ku gisubizo nyakuri kirambye. Ibyihutira mu maguru mashya nuko bahagarika ziriya ntambara. Barazihagarika gute rero? Nicyo nari ngiye kukubaza, ikihutirwa ubu ngubu ni iki cyakorwa? Kuko uyu muhuza Joao Lorenzo afite ihurizo rikomeye. Ikihutirwa ni uguhagarika imirwano ubu. Arabyigobotora gute ubu ngubu kugira ngo ashobore kumvikanisha izo mpande zihagarika imirwano? Ahubwo n'icyagusetsa ni uko usanga banarwana bose bavuga yuko bari kubahiriza cessez-le-feu. Donc bararasana ariko waje kwaza ngo twereka twubahiriza iriya cessez-le-feu. Nguyu niwe wanteye n'uyu niwe wanteye. Niko impande zombi zitana ba mwana nk'uko babivugaga. Voilà. Noneho rero ndabona kameme icyizere dufite nuko tubona kuko wahoze bivuga ko biriya bihugu by'ibihangange bigifite icyizere. Na Lorenzo nawe nubwo twavuga ko nk'umuntu kameme atangiye kurambirwa, biriya biganiro bigenda bigasubira inyuma ku munota wa nyuma bigasubira urudubi. Aracyafite nawe umurava wo gukomeza, kandi Lorenzo kuko ari we tuvuga, ejo yarari mu Bufaransa yahuye na Macron, perezida w'Ubufaransa, nabo bavuga ko bari abakuru bo hejuru ni ngombwa ko bongera gushyikirana. Ubwo abo bakuru bo hejuru ushaka kuvuga n'abaperezida? N'abaperezida ntabwo bakomeza kuba nk'abafashe biriya bihugu anotage. Bahure baganire, niba hari ibyo batumvikanaho bavuge ngo dore icyo dupfa n'iki, ariko guhora muri iriya ntambara y'amagambo hari
wumva rwose bo bari muri logique nkaho batazigera guhura. Ariko turebye na biriya biri mu burasirazuba bwo hagati abanyayisiraheli n'abapalestine, abanyayisiraheli n'abapalestine bari aba Hamas, dore baratikuranye baricanye, ariko batangiye kuganira, batangiye kuvuga ngo bo turarekura imbohe, tuzubaka dute. Ubwo rero na hariya muri Masisi, muri Ruciro, muri Rubero nahe, bose abakuru b'ibihugu bagomba kumenya ko gukomeza iriya ntambara y'amagambo ntacyo bibagezaho, ariko kandi n'iriya ntambara y'amasasu, buriya za ngungu za Masisi, Masisi zone hariya muri Kibumba, hariya za Bwito, ntibagisinzira. Reka da, nabonye na communique ubwo kuri aya manywa y'umuryango MSF uvuga ko noneho intambara yo kuri Masisi zone iri kubera hafi y'ibitaro, kandi muri ibyo bitaro hahungiye imbaga y'abantu n'ibihumbi bigeze kuri 40 mu bitaro, none bari kubarasaho. Nasumva bashaka bose bagombye kuva muri logique yo kugira ngo turwane. Bamwe bakavuga ngo bifuza ibiganiro, kandi ari bya nyirarureshwa, twe nta kindi kintu tubona gishoboka. Niba hari problem bazishyire hasi. Uratubwira ko mwebwe nk'abashakashatsi kandi mufite ikigo gishinzwe gutatura amatate, murareba yuko ibiganiro nibyo kamara, nibyo bizazana umuturambye, ariko ntabwo harimo haraboneka umuti watuma izi mpande zombi zihagarika imirwano. Uwo muti murabona wava he wowe? Dusa nk'ababivuze, umuti wa mbere nuko Lorenzo we wenyine ku giti cye atabibasha, akeneye gushyigikirwa bigaragara n'abanyafurika bagenzi be, kuko titubumva. Biriya bihugu byombi, Kongo n'u Rwanda, byombi biri muri EAC, mu muryango wo muri Afurika y'Uburasirazuba. Yego, ariko uretse ya tentative bakoze ngo ni Nairobi, yari process ikuriwe na nyakubahwa Uhuru Kenyatta, nayo yapfuye nyine igapfa. Harimo no gufasha, baranagerageje bohereza n'ingabo hariya muri Kongo, nabyo byarananiranye. Byarananiranye, ariko rero ntabwo bakwitsibura bavuye ngo noneho byarananiranye, none si baba bariho kubera ntabwo baterera iyo. Ntabwo baterera iyo. Icyo batakoze ubu ngubu bakora ni nk'iki? Ni ukwiyemplika neza, bakinjiramo neza, bakongera, kuko babikoze mu kwezi kwa kane umwaka w'2022 2022, bahuriye Nairobi, bahurujwe na Tshisekedi, niho M23 yari gitangiye, niho yari gufata intera iteye ubwoba. Bahurira muri conclave, abakuru b'ibihugu bose ba EAC, kuki batongera bakicara bagakora conclave, bagakora evaluation, bati none se ko twatumye ingabo zikavayo, Tshisekedi akazana iza Sadeke, ko nazo ziriyo, ko ntacyo tubona kigenda, twe nk'abakuru b'ibihugu bari mu karere kamwe dukora iki? Ubwo rero niho bariya ba Union Africaine, bariya ba UA, umuryango w'ubumwe bwa Afurika, voilà, donc urakoze, n'umuryango w'abibumbye niho bashingira bavuga ati reka tuje gushyigikira biriya byo bariya bavandimwe bo mu karere barimo gukora. Ne probleme nuko usanga bariya bavandimwe bo mu karere nabo bagenda bashyigikira bamwe uruhande rwa Kinshasa, n'abandi bagashyigikira uruhande rw'u Rwanda. Ubwo rero tukabona ko bose usanga
bafata uruhande runaka usanga basa n'abarangaye kandi nje k'umuntu uri Goma mbona ki message ya MSF nasomye kiyakanye noneho message ivuga iki niyo yavuze ko noneho kwibisasu biri kugwa ku bitaro hamaze gupfa umuntu umwe hari undi wakomeretse ariko umwe bongeye bakarasamo ikindi gisasu bakwica abarwayi bakica abapfu bakica n'izo mpunzi. Ibiganiro vya BBC kuri radio Humuriza mu Burundi ni ku murongo wa FM 99.6. BBC gahuza miryango. Hanyuma se yaba umuryango wa Afrika y'Uburasirazuba yaba umuryango w'ubumwe bwa Afrika urabona bagira igitutu kurusha Amerika? Yego kuko arega Amerika nubwo ari igihangange ariko ni igihangange kiri kwe naho abandi kuko Amerika niyo yatumye hashobora kubaho ihagarikwa ry'imirwano hariya kuri ya tariki ya 4 z'ukwezi kwa 8 mwaka ushize 2024. Hanyuma muri iki kiganiro umutwe wa M23 watubwiye yuko ngo Amerika ku itariki ya 15 z'uku kwezi kwa mbere yasohoye itangazo rivuga yuko leta ya Kongo igomba guhura n'uyu mutwe wa M23 bakaganira. Yego nabonye iryo tangazo nanjye naribonye ariko ni itangazo nk'amatangazo menshi n'umuryango w'Uburayi ugenda wamagana biriya bitero ikamagana kubura kw'intambara ariko biba ari communique felin donc birengaho gaho za communique ziba ziri muri computer za amatangazo kugenda baga printinga bakabicapa nuko bakabisohora bagasinya ariko gikurikiraho ayo matangazo hari igihe akurikirwa n'amatelefoni bagahamagara abari ku mpande zombi bakabashyiraho igitutu. Ibyo byigeze kuba igihe umutwe wa M23 wafataga Goma. Ibyo byarabaye habaye pressure y'ibihugu by'ibihangange nyine biriya biba bitunze ibindi bihugu ku mafaranga ku mishiga iyo level nayo yagombye kugerwaho mu gihe mu bavandimwe bakomeje kwigira ibinani nje ariko nk'umunyafrika kandi nkaba no muri kiriya kigo numva bitari byo bidashobora gushigikirwa ko Amerika ku Bufaransa ko Norvège ko Pays-Bas zakumva zishishikajwe na kiriya kibazo gusumba bari abaturanyi kuko en fait n'abagirwaho ingaruka mbi cyane ni biriya bihugu bituranye na bariya bari gushamirana mu karere. Ntabwo wagira ngo Uganda imeze neza nangwa ngo Kenya yari yatangiye gushora amafaranga muri Kongo ko bishimye none bakavuga ati Lorenzo dore Trump ni kumva n'abandi bavuga ngo mbese mama ko Trump agiye kuza mbese intambara yakomeza bagombye guhera ku banyafurika. Hanyuma se nkamwe mu kigo cyanyu nk'uko wari ubivuze ubwo mwebweho mugerageza gukora iki kugira ngo mufashe? Hari icyo mugiraho inama izi mpande zombi? Hari icyo mugiraho inama abo banyafurika urimo uratubwira bashobora kugira uruhare mu bigenza gute? Ubundi twe turabashakashatsi turashakashaka tukandika amaraporo twamara kugira raporo tukazenguruka mu bagomba kubikora. Ubwo ngubu twabonanye na Lorenzo par exemple kuri kayo turi kuvuga hari delegation yacu yabonanye na ministre w'ububanyi n'amahanga wa Kongo Kinshasa. Hari ukuntu twe dukora kuko nta bushobozi bwa gisirikare ntabwo turi n'abadiplomate cyokora dukoresha abo bantu tukagenda
tukabahereza ibitekerezo tuti twebwe dore uko tubibona. Ubwo hari benshi wumva basohoye itangazo ariko twaryumva tukumva ko aha bya bindi twababwiye babyumvise. Naho twe ntabwo dufite muri manda yacu ko twahamagaza abari gushamirana kugira ngo tubicaze hamwe, oya. Ariko wari utubwiye ko mwashoboye kubonana n'umushikiranganji ushinzwe imibano n'amahanga wa Kongo. Mubonanye se mubona hari umuti wavuyemo, hari icyo bishobora gutanga? Ubundi mu mibonano nk'iyo muba mushaka kumwereka uko mwe mubona ibintu, ariko nawe nk'umuntu uhagarariye leta nawe akababwira ati dore twebwe ni ibi ngibi, dore bariya nibo badusagarira bigiye gucya na gucya, okay, byatungana. Ubwo twaje no ku rundi ruhande nabo tukababaza mwebwe mubitekereza mute? Ubwiye ko twabonanye na Lorenzo nawe i New York mu gihe hari inama ya Loni, nawe turamubaza mbese ibibazo uhura nabyo ni ibihe, akatubwira. Hanyuma rero twe tugakora raporo tukazohereza nangwa tukazishyira ku rubuga abantu kugira ngo bose bamenye n'iki kigenda nangwa n'iki kitagenda ku burasirazuba bwa Kongo. Nta solution magique tuba dufite, ariko twe dukora urwo ruhare, mbese tugenda tuvugana n'impande zose, yewe na ba mayi turavugana. Na leta y'u Rwanda mwaravuganye na ba M23? Bose dushaka ukuntu kose gushoboka kugira ngo tubone inzira yo kubageraho. None se uko tubwiye amaherezo araza kuba yahe? Yaba igisubizo cyihutirwa ukuntu uri murabitubwira turabona nta cyizere kirimo, yaba umuturambye ukuntu uri murabitubwira icyizere kiri kure nk'ukwezi. Ubwo amaherezo araba yahe? Amaherezo ni icyifuzo ko kiriya gitutu kiva hirya no hino. Lorenzo nakubwiye ko ari mu Bufaransa, ko nabo basohoye itangazo. Lorenzo na Macron bavuga ati ni ngombwa ko bari abategetsi bo mu rwego rwo hejuru basubukura biriya biganiro. Ubwo bari buze kumwumva, barabumva iryo tangazo. Watubwiye ko hariho amatangazo ariko yanditse mu bipapuro no muri za mudasobwa gusa. Biraza kugira ikindi kibikurikira? Ni ukubitega amaso, kuko Perezida Lorenzo icyo tutamugayaho ni uko afite umurava, ko afite umwete, wumva ko ashaka kubona igisubizo. Kandi ubu muri uku kwezi kwa Gashantare kuje nuzaba uyoboye umuryango wa Afurika yunze ubumwe, bizaba bimuhesheje kandi ubundi bubasha gusumba ubwo yarafite nk'intumwa y'uwo muryango. Byamuha imbaraga zatuma hari icyo geraho. Noneho ubu zatuma ashyira bagenzi be bose. Twafite icyo tubona nuko Lorenzo wewe nyine ntiyabishobora, akeneye imbaraga za Tanzania, za Uganda, za Sudani y'Epfo. Mbere y'uko bija muri Nigeria no muri Misiri, tugatangira mu karere k'ibintu birimo. Burya hari umuryango washoboraga guhosha amakimbirane, nuko nawe buno utangiye gusenyuka n'isede yawo. Wasangaga bashira hamwe nuko. Naho ubundi sinakuyumvisha ko leta ibiri ziri mu muryango umwe wa EAC zagera kuri urwego rw'abakuru b'ibihugu birirwa bari gutukana ku maradiyo. Ubwo twumve ngo hari inama yatumijwe y'igiteraganya kugira ngo bicare baganire ko mu muryango, ntibyumvikana ko. Naho ubundi tuvuze ngo ntabwo bazumva, noneho se barwane kugeza
hari uwishe undi nuko bikarangira nta gisubizo kizava mu ntambara. naho ubundi nk'uko wabivuze muri 2012-2013 2012-2013 donc icyo gihe habaye intsinzi ya gisirikare M23 barayihasha rwose iragenda, gisirikare baratsinzwe. ariko se mbere y'uko n'imyaka 10 yenera bigera singaho bongeye bakamejeje. ni ukuvuga ko igisubizo cya gisirikare gishobora gutanga mbese umuti wo gukiza inkorora symptome, ariko kandi wenda wa murwayi yararwaye igituntu. ndagushimiye cyane Onesphore Sematumba ku kiganiro duhaye. sawa Felega Kwaya, wakoze. arakoze cyane Onesphore Sematumba. reka nshimire kandi na Frank McWin wamfashije mu buhinga bw'ibyuma. namwe mwese mwadukurikiye mwari kumwe na Felega Kwaya naho ubutaha.